part 2 sa Alilakad ag celebration diri sa lungsod sa Matalo. Okay, guys. Matalong sa district, liga ng mga barangay. Okay, maunig part 2 kung diin Secondary schools, nagparit including alarm guardian, Matalong chapter, guys. will be assigned at barangay Okay, Santo Niño. maunig part 2 Assembly area will be pagparit at the municipal niya. court. Dayon isunod ang Kabalikon, part 3 ang nga LG Matalong paghahimuon sa ato ang anak sa barangay San Pedro, Bautista, Rican. okay, maunig ka nang sa Alilakad nga part 2 dayon isunod ang part 3 nga pag paghahimuon sa ato ang Alilakad celebration diri sa lungsod sa Matalom kundi paghahimuon ang part 3 mo'y pagpanghindo guys. Part 2 pa ni humana guys. Sa barangay road at bang sa ilang barangay gym. Maulan ta sa tubangan guys. Nya kuan lang Ang mao ni ang schools, part 2 alarm kung diin adto sa nagparita barangay guys Santo Niño. Ang diri area sa lungsod sa okay. Good luck o happy Alilakad celebration condition diri sa lungsod sa Mata. Imo ni part 2 guys. So,